E no por a extende su experiencia den e prizon mas leu cu un aña. E siman aki nos a combersa cu e antes miembro di e management team di kia, Charlene Oduber. Durante su periodo den funcion for di 2012 pa 2013 e tabata encarga cu integracion di preso den sociedad. E ta reconoce cu tin un grupo di gran boluntad trahando den e instituto. Asina mes awe el a wak bek riba algun asunto cu no ta yuda un operacion integro di prizon. Tin un cantidad di asunto cu a molostie den e un aña cu el a traha den kia. Bo tin relashon íntimo? Anto bo ta duna su bevordering, pero bo sa kiko esaki ta? Tin un nòmber p'e, esaki ta prostitushon ilegal. E ex miembro aki di e team di maneho di e prizon no ta kere prudente pa tapa boca pa algun desaroyo den e instituto, aunke esaki por baha su popularidad. Mi ta kere tur al bij al nan ta bisa Shalene Oduber ta fastioso. E ora mi ta fastioso, pero mi ta integro y mi ta para pa e hendenan di Land Aruba. E ta insistí ku bou di e personal di e instituto di korekshon, ku el a kalifiká komo korupsie-instituut, tin un minoria peligroso ku no ta íntegro, ku ta korupto i ku ta purba manipulá esnan ku deseo pa traha. Tambe pasobra Kia no konosé un manager pa personeel. I no somar bo ta koi un hende anto bo ta pone manager. No, un hende bakiá, studiá riba e tereno di personal i no solamente ku ta duna un opleiding bo ta hasié, bo ta haye, bo ta bai un bevordering. No. Loke bo ta siña na konosementu mester wòrdu praktiká di diferente método nobo aktualisá di 2005, anto getoets. Ami ta traha asina akadémikamente. Shalano di Berta sinti falta di un struktura organisatorio íntegro den kia. Un struktura asina lo por evitá personanan disfunshonal. Pero dus no pone un hende djis pasobra el a traha ku personal e por bira manager, anto vooral na Corruptie Instituut Aruba. Absolutamente ku no. Aunke e ta bisa di a krea i realisá dieskuater proyekto importante den kia, tin algun asuntu ku no ta duna espasio pa ta orguyoso. Hende muher ta sa i ta usa nan kurpa anto pa tin relashon seksual ku nan leidinggevende por ta hasta minister mi no sa anto nan ta bisa mi si bo no tin prueba bo no por papia klaro den kamer mi ta saka potret i ni mi no ta desea pa ta pero riba werkvloer tin un pustamentu ku hende muher pa over e geslachtsorgaan di ken nan ta bai drumi kuné òf nan drumi kuné pa wak ken tin mas poder. E koki ta gewoon un ridicules di otro mundo. E ta partidario pa no sigui sconde asuntunan fo'i sla. Pero tanten na Aruba nos no ta atende cu e problema aki, e ta sigui cana. Anto Rena ta bisa, bo ta fastioso, pasobra bo ta menciona e conan. Ma bo mester mencion'e pa nos por mehora e isla aki tambe. Pakico nos mester keda atras cada bes? Pasobra cosnan ta bay den doofpot. E senario ku nos konosé awe ku evidentemente ta afektá e operashon di kia ta e asuntu di overtime strukturá entre miembronan di personal di e prizòn. Pasobra ora ku bo traha den e weekend i overtime bo ta gana mas i ya bo a kustumbrá kaba ku e salaris ei. Si ami bai perhudiká abo, abo ta perhudiká mi bèk i abo tin bo grupito tambe, asina ta bai heen en weer. Pero tanten, tanten ku no tin fe ariba un maneho strukturá ta pone personal bon studiá i ku eksperiencia ariba e tereno aki, e ta keda mesun kos. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.